Esta velada, el virtuoso del violonchelo David Geringas y el ensamble Art Bio solo interpretan música lituana. ¿Qué desean que hagamos? ¿Quieren bailar, quizá? ¡Comenzamos! El buen humor no solo es parte del espectáculo, ya que este coincide con el 25 aniversario del Día de la Independencia del país. Es una etapa muy amplia de la historia y también muy importante. Estoy muy contento de poder celebrar un evento musical como este en Berlín y también de dar una visión sobre lo que ofrece Lituania. El Ministerio Alemán de Finanzas presenta en su programa cultural Así suena Europa la variedad de la música lituana. Martinas es un hombre artístico, tiene 24 años y es muy apreciado en su país. A los 3 años comienza a tocar el acordeón y ya en la adolescencia gana competencias internacionales. En 2010 concluye su carrera en la Real Academia de Música en Londres, ciudad donde reside, al igual que en Vilna, la capital de Lituania. Toco con varias orquestas en Lituania. Lo hago muy a menudo. Y estoy muy feliz porque está pasando algo. En Lituania tenemos un ambiente musical y cultural muy dinámico. Lituania tiene unos 3 millones de habitantes y es miembro de la Unión Europea desde 2004. Vilna es el centro cultural y en 2009 fue nombrada incluso Capital Cultural de Europa. El país dio otro gran paso hacia Europa. Desde principios de 2015 pertenece a la zona del euro. De nuevo en Berlín. El canto es muy importante en Lituania. Una de las músicas más exitosas actualmente es Alina Orlova, cantautora de 26 años. Este canto polifónico llamado sutartines es parte de la antiquísima tradición musical del país. Desde 2008, los sutartines son Patrimonio de la Humanidad de la UNESCO. También típico de Lituania es este instrumento, el birbine, del que Vytautas Kiminius es considerado un virtuoso en su país. Es un instrumento de viento parecido al clarinete. El instrumento está hecho de madera y cuerno de vaca. La boquilla es como la del clarinete y también necesita estas lengüetas. Es el birbine, instrumento nacional. David Geringas tuvo la gran suerte de poder estudiar en el Conservatorio de Moscú. Pero se alegra de que hoy día los jóvenes músicos lituanos tengan muchas otras oportunidades. Ahora todos aprenden en todas partes. Desde que cayó el muro hubo una apertura. Los estudiantes estudian no solo en Lituania, Moscú o San Petersburgo, sino también en Berlín, Colonia, Londres, París o Estados Unidos. Y esto trae nuevos impulsos al país. Así suena Lituania, además en el Ministerio de Finanzas alemán. Pronto podremos escuchar aquí a otros países. En diciembre, Luxemburgo será el invitado.